Yaz bitmiş, güz gelmişti. Fakat güneş kızgın ve yakıcıydı. Ova köy halkı yaylayı terk etmiş, düze inmekteydiler. Günlerce yol yürümüşlerdi. Hepsi de yorgun ve terliydiler. Ova köyün genç beyi Yusuf, kendi halkını bir an önce köye ulaştırmak için acele ediyordu. Susuzluk artık herkesin canına yetmişti. Yusuf'un anası Hacer ana, Kahya, Üzeyir emmi ve diğer köy halkı Yusuf'a ayak uydurmaya çalışıyor ve son bir gayretle ilerliyorlardı. Fenalaştı da. Ya. Yetiştim beyana, yetiştim. Al iç. Nevrim döndü. Birden gözüm kararıverdi. Hele iç beyana. Bu suyu senin için sakladıydım. Allah senden razı olsun. Ya. Ne oldu ana? Ana duydum ki başın dönmüş. Gözün kararmış. Dilersen konaklayalım. Yok oğul, sağ olsun Elif kız biraz su getirdi de ferahladım. Ne yaparsın? Kocadık gayrı. De! Yalnızlığımı görmez misin? Bana ateş gibi bir gelin lazım. Sırası gelince o da olur ana. Kısmetin günü sorulur mu? Kısmet de önünde ama sen oralı değilsin. Şu ceylan bakışlı Elif kızı görmez misin? Ay! Oh bizim ya! Ay! Ya mahvoldum! Allah'ım. Suyun başına geldik. Şükür kavuştuk suya Meğerse cennet burasıymış. Beyana. Öyle, öyle. Haklısın Kaya. Güneş kavurdu bizi. Halil Çavuş'un kızı bey. Kanlımızın kızı. Hey! Ova köyünün namertleri! Bu su size haramdır, bilmez misiniz? Halil Çavuş'un kızı! Allah'ın suyuna sahip mi çıktın? Bizim bu dere boyunda dökülmüş kanımız var ova köylü. Olanları unutmadık. Tez elden göçüp gidin! Yoksa... Yoksa vurur musun? Vururum ova köylü, vururum! Gözümü bile kırpma! Vazgeç bey! İte dalanmaktansa çalıya dolanmak evladır. Sen canına susamışsın ova köylü, günah benden gitti!
Halil Çavuş'un kızı. Yiğitsin, yüreklisin. Güzelsin ama vuramadın beni. Kahya, davranın gidelim. Yolcu yolunda gerek. Baş üstüne bey. Hadi toparlanın, gidiyoruz. Ah. Ah. Şükür ocağımıza kavuştuk. Ah. De gidi de, vay benim çileli başım. Şu etrafın haline bak, toz bürümüş. Ah. Üzülme ana, düzeltiriz. Akşama varmaz ocağımız yeniden şenlenir. Demesi kolay oğul. Şu sakat belli, şu koca mışlığımla bu işlerin altından nasıl kalkarım ben? Sana becerikli, elinden iş gelir bir gelin lazım Hacer yenge. Lazım ya. Gel de sen bunu benim Yusuf oğluma anlat, oğluma. Yürü Kaya, gidelim. Sağın solun bize ihtiyacı vardır. Olur bey, sen bilirsin. Ah, ah benim deli oğlum, ah! Yârim senden, haydi zaman! Haydi zaman, oldu gel gel! Bak gözümden, akan yaşın! Abu Reva, oldu gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşım. Abu Reva, oldu gel gel. Bey, bey, gocunup gücenmezsen sana bir diyeceğim var. De bakalım Kaya. Diyeceğim şu ki bey, Halil Çavuş'un kızı aklını çelmiştir ama ondan sana yar olmaz. Halil Çavuş can düşmanımızdır bey. Soyumuzu kurutmak ister. Sana kızını vermez. Ne diyeceğim bey? Gel vazgeç. Senin neyine be deli Kahya? Bey bey olmuş. Halil Çavuş'un kızına gönlünü kaptırmış. Mani mi olacaksın sanki? De git işine! Halil Çavuş'un kızı olduğunu bilirim ama adını bilmem. Bana adını bağışlar mısın? Bahar! Seni su başından kovdum diye mi geldin buraya? Sen beni su başından kovdun ama kalbime taht kurdun Bahar. Güzel dersin. Gönlümü hoş edersin yiğidim ama seni buralarda görürlerse halin nice olur? Alın yazısı bozulmaz Bahar. Yusuf'un alnında senin için ölmek yazılı ise varsın öyle olsun. Seni bir daha ne zaman görürüm Bahar? Bilmem yiğidim, parasını Allah bilir. Allah'a emanet ol. Yusuf'u unutma. Ye! Ah, ah, ay, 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 ay belim! Ay, ay belim! Ah. Neyin var bey anne? Ah, ah Elif kızım, ah şu belimin sızısından nefes aldığım mı var? Ah, çektiğimi ben bilirim. Ah, ah! Sen şöyle soluklan hele, ben senin işini görürüm. Allah senden razı olsun Elif kız. Ne zaman başım derde girse sen yetişirsin. Ah. Ah. Nen var ana? Nem olacak, ihtiyarlık. Kocamışlık, belime dizime aman vermez oldu. Elif kızım da olmasa halim ne olacaktı bilmem. Sağ ol bacım.
Bana müsaade bey ana. Garip kızın gönlünü kırdın. Nereden senin bacın oluyormuş? Bunda daralıp gücenecek ne var ana? Küçükten beri ben ona bacım gözüyle bakmışım. Ben de Elif kıza gelinim gözüyle bakmışım. Niyetin başkaysa bilmiş olasın. Bu evde Elif kızdan başkasına gelinim demem ben. Allah Allah! Ova köylü Hacer'in Yusuf değil mi bu? Ne işi var bu itin bizim köyde? Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Bir sebebi vardır. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Oynaklığının sebebi varmış. Defol, defol bakayım! Ölen ovanın iki! Ne dolanıyorsun buralarda? Başına belamı almak istiyorsun! İbrahim! Halil Çavuş! Yetişin! Ova köyün kargaları damımıza tüner oldu! Bir kış diyeniniz yok mu lan? Defol! Defol buradan! Kafanı kıracağım! Buyurun Zehra. Sağ ol yenge. Şu bizim deli oğlanın halini görmez misin Zehra? Sabah demez, akşam demez, durmadan gezinir. Görmez olur muyum? Niye kulağını bükmen? Amcası değil misin? Hacılar köyünü yol etti kendine. Doğru söylersin yenge. Beyimize bir çift laf etmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Selamün aleyküm. Aleyküm selam bey. Hepim. Derdini anlatmayan derman bulamaz bey. Yalnızlık taş gibi bağrıma oturdu. Yetti gayri. Muradım evlenip anama layık bir gelin getirmektir amca. Boş yere tasa etmişim oğul. Demek ki bizim de evimiz şenlenecek. Ben de torunlarımı bağrıma basacağım. Öyle anam, niyet ettim. Hacılar köyünden Halil Çavuş'un kızı Bahar'ı evimize gelin getireceğim. Sen delirdin mi oğul? Kanlımızın kızından bize girin, olur mu? Ben Hacılar köyünün güzeli Bahar'a gönlümü kaptırdım ana. Onu almazsam beyliğim de gençliğim de bana haram olsun. Vay! Başımıza bunlar da mı gelecekti? Yandım ben. Eyvahlar olsun. Güzel anam benim. Hele bir yol dinle beni. Oğul, Hacılar köyü ile aramızdaki husumeti bilmez misin? Olmayacak bir işe zorlama bizi. Neden amca? Siz benim gönlümün şenlenmesini, yüzümün gülmesini istemez misiniz? Hiç istemez olur muyuz oğul? Olursa bahar olur amca. Yoksa ben bir başkasına nikah kıymam. Beyoğlumuzun kavli buysa
İhtiyar heyeti toplanıp karar versin. Onun da yüzü gülsün. Muvafık mıdır Hüseyin ağa? Muvafık İra, doğru dersin. Ve yarın sabah Beyana ile Kahya Hacılar köyüne gidip Halil Savuş'tan kızını istesinler. Sağ olun ağalar. Sağ olun. Hepiniz sağ olun. Ben de sağ olun. Müjdemi almaya gidiyorum. Bey, hayırlı olsun. Bey, hayırlı olsun. Hayırlı olsun bey. Hayırlı olsun. Müjde, muradına erdin. Yarın sabah ananla kızı istemeye gidiyoruz. Allah razı olsun. Baban yok mu? Babam mı? Var. Var. Buradayım, burada. Dizeniz mi var? Hayırlı bir iş için geldik Halil Çavuş. Eski düşmanlığı unutup lafımı dinlersen... Sizin hayırlı istediğinizden hayır gelmez. Hadi sen içeri git kız. Misafir böyle mi karşılanır Halil Çavuş? Benim kapıma ovalıdan misafir olmaz. Ben ovalıya düşman gözüyle bakarım. Öyle deme Halil Çavuş. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızım Bahar'ı bey oğluma istemeye geldim. Ya, bende ovalıya verecek kız yok. Bunun için mi büyüttüm ben Bahar'ı? Son sözüm bu mu Halil Çavuş? Son sözüm de bu, baş sözüm de bu. Hadi yala. Gayrı gidelim Kahya. Gidelim. Halil'in kızı. Ağlamak sana değil. Kapınızdan kovulan bize yaraşır. Gidelim Kahya. Beyoğlumuzun sevdası yüzünden hacı köylülere rezil olduk.
Arkamızdan bir teneke çalmadıkları kaldı. Kapılarından kovuldum. Hacı köylü için bana bu yaptığı reva mıdır? Keşke ölseydim de bu kara günü görmeseydim. Beni bağışla kadın anam. Keşke beni vursalardı da sana bunu yapmasalardı. De gidinin Halil domuzu de. Ya bu sana yaptığını Halil Çavuş'un yanına komam ben. Ucunda ölüm olsa şerefimizi çiğnetmem. Sen tasa etme. Babanın anama ettiklerini bilir misin Bahar? Bilmez olur muyum? Acısı bağrıma taş gibi oturdu. Anan da sen de bağışlayın beni. Ben seni teninle duvanla kaçırmaya geldim Bahar. Kalıcı mısın, gelici misin? Baban nerede? Harman yerinde. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını al suyunu. Canını seviyorsan peşime düşmezsin. Davranın köylüler, namusumuzu ezersin. Dur Halil Çavuş. Hırsızları istiyorum onları, olmaz. Davranın izi sürülmez Halil Çavuş. Bu iş burada biter. Hem sen kızını ölmüş bil, başlığını da aldın. Dilerim Tanrı'dan başları beladan kurtulmasın. Yusuf, Bahar'ı kaçırmakla hem kendinin hem de köylüsünün şerefini kurtarmıştı. Oba köylüler beyalarına, anına, şanına layık bir düğün yaptılar. İşte böylece hasretlik bitti. Yusuf Bahar'ına, Bahar da Yusuf'una kavuştu. Seneleri kovaladı. Yazlar güze, güzler kışa döndü. Tam 7 sene geçti arada. 7 kış, 7 güz gördüler. Fakat kara bulutlar çökmüştü sanki onların üzerine. 7 sene sonra Bahar, Beyana ile Yusuf'un hasretinden yanıp tutuştukları çocuğu doğuramamıştı. Uykularından kalkıp secdeye durarak Allah'a yakarıyordu. Kız Bahar! Ne dalıp dalıp düşünürsün? Ne bakarsın yavrulu hayvanlara? Sana faydası mı var ki onların? Öyle aylak aylak bakınacağına gitti ateşi yak, şipit açalım. Baş üstüne beyanı. Beyana! Kolay gelsin Beyana!
ellerinden öperim. El öpenlerin çok olsun Elif kızım, sağ olasın. İki yanımda iki tane, bir de karnımda etti üç. Sen ne zaman doğuracaksın Bahar bacı? Hadi biz gidelim. Ne oldu güzel gözlüm? Neden ağlarsın? Bir derdin mi var? Söyle bana. Bahar geldi. Ağaçlar çiçeklendi. Koyunlar kuzuladı. Köpekler bile yavruladı. Neden benim çocuğum olmaz? Güzel gözlüm. Sil gözlerinin yaşını. İçim kan ağlıyor. Ağaçlar bile yeşerirken biz neden böyle kala kaldık? Etraf çocuk sesleriyle şenlenirken biz böyle mi olacaktık Yusuf'um? Ocağımız neden böyle sessiz, ölü evi gibi? Üzülme sevdiciğim, anası sen, babası ben olduktan sonra bizim de bir oğlumuz olacak. Hem öyle bir oğul ki... Olacak mı dersin Yusuf'um? Olacak tabii. Hem öyle bir oğlumuz olacak ki... yedi köye nam salıp... dağlarda şahinler gibi dolaşacak. Kader Mevlam o günleri de bize gösterecek mi Yusuf'um? Gelinin de pek hamarat beyana. Hamarat olmasına hamarat ama. Yok. Gelinine laf etme. Pişirdiği yenir, yudur giyilir, üşenmez koşturur. Da soyumuz yeşersin isterim. Hakkım değil mi? Allah için doğru söylersin beyana. Benim böyle gelinim olsa iki yıl bile beklemem. Ben de beklemem ya. Gel gelelim bey oğlum kara sevdalı. Gözü Bahar'dan başkasını görmüyor. Emme yetti gayrı. Elif'i kaçırdım. Kardeşi Közban'ı görmez misin? Tam gelinlik kız oldu. Bey karılı ona yaraşır. Çeyizi de sen... köyde dillere destan. Közban'ı kaçırma be yana. Sonra yanarsın. Benden söylemesi sana. Kadir Mevlam sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Bahar kuluna çektirdiğin azap yetsin gayrı. Kuşlara, koyunlara yavrularını koklatırsın da... Bahar kuluna evlat kokusunu çok mu görürsün? Yüreğime kondurduğun acıyı neden yok etmezsin? Neden beni alnım yerde gezdirirsin? Yusuf'umun yüzüne bakamam, içim ezilir. Beyanamın gölgesinden ürkerim. Kadir Mevlam sen büyüksün, derdini verdin, dermanını da ver. Bilmeden bir suç ettim, bir günah işledimse bağışla. Boynu büküp koma beni. Kadir Mevlam Yusuf'umla bana gül kokulu bir evlat göster. Ak sütümle besleyeyim onu, nemlilerle büyüteyim. Ya muradım ver, ya canımı al. Amin! Bunca yıl yaşadım, senin gibi yedi yıl bir kısır kadınla yaşayanı görmedim. O nasıl söz ana? Törelerimize göre ya boşarsın, ya üstüne evlenirsin. Bunu benim dememi mi beklersin? Bunu nasıl yaparım anam?
Atımın terkisini atıp yerinden yurdundan ayırdım onu. Allah büyüktür. Günü gelir bizim de olur. 7 sene günü gelmeyenin 70'inde gene gelmez. Bak şu bacım deyip de almadığın Elif'e çiçeği burnunda. Yarın bir gün 3. çocuğunu doğuracak. Allah bağışlasın maşallah maşallah. Onu Allah bağışlayacak da senin bahar ne edecek? Elif'i kaçırdın. Bari elini çabuk tut da Kezban'ı kaçırma. Bahar'ın üstüne evlenmek mi? Mümkünü yok bunun. Başka çaren var mı? Fazla söyletme beni. Benden günah gitti. Gayrı gerisini sen düşün. Bahar! Bahar! Yetti Yusuf, yetti gayrı. İçime karalar çöktü. Keşke birbirimizi görüp sevdalanmasaydık Yusuf'um. Keşke sen bir bey olmasaydın, çoban olsaydın. Keşke ben bir çoban karısı olsaydım da nur topu gibi bir evlat sahibi olsaydık. Hata ettik Yusuf'um. Bey anam doğru söyler. Bağırım sen gidersen dünya bana haram olur. Neden dersen sana bakarken içi mısınız? Seni koklarken bir hoş olurum. Yüreğim güçlenir. Ağlamanı istemem. Gülmeni, sevinmeni isterim. Anam da eller de ne derse desin senden vazgeçmem var. Sahi mi söylersin Yusuf'um? Sana bir çocuk vermesem de kıyamete kadar beni seveceksin öyle mi? Elbet seveceğim. Saçları yonca kokulu baharım. Bir tanem benim. Nur topu gibi bir oğlan çocuk verdin kocana. Hayırlı olsun. Allah kem gözlerden ırak tutsun. Sağ ol Beyana. Beyana, Kezban kızımızı görmez misin? Hoş geldin Hacer teyze. Hanemize sefalar getirdin. Bana teyze diyeceğine Beyana desen olmaz mı? Yoksa korkar mısın? Bahar bacım dururken Beyana demeye dilim varmaz. Kusur ettimse bağışlayın. Ya gördün mü Beyana'sı? Kezban kızım da pek düşüncelidir. Sana da bana da biraz sabır gerek Kezban kızım. Beyana diyerek yanıma geleceğin günler yakındır. Allah analı babalı büyütsün. Uzun ömürlü olsun. Sağ ol Beyana, öpeyim. Beyoğlumuz gene ortalarda yok. Yolsayı ziyarete bile gelmedi. Büyük küçük tanımaz oldu. Köyünü köylüsünü düşünmez oldu. Haklısın Üzeyir. Onun aklı baharında. Yusuf artık eski bildiğimiz Yusuf değil. Bir bey karısından önce köyünü ve soyunu düşünür. Bir bey ardından dölü tükendi, soyu kurudu diye laf ettirmez kendine. Bu lafımı ilet beyoğluna. Sen amcası değer misin? Bunu ona kendin anlatsana. Bağırın üstüne evlenmezse köy meclisini toplayıp tez elden karar çıkartacağım. Gene vuramadım bey. Senin aklın avda değil. Nasıl avda olur Kahya? Köy heyeti hakkında birazdan karar verecek. Anam, amcam, tüm köylü bir oğlum olmasını isterler. Ben oğlum olmasını istemem mi? Olacak bey, olacak. Ama bir oğlum olursa onun bahar kokmasını isterim. Soyum yeşerdiğinde sevincimi baharla bölüşmek isterim. Anam yatağıma bir doğurgan karı salınca Bahar'ı unutturacağını sanıyor. Günüm gecem kararacak haberi yok. Bahar'a baktıkça içim aydınlanır. Bahar'ın sevinmediği yerde benim yüzüm gülmez.
Ben Bahar'dan nasıl vazgeçerim Kahya? Dur bakalım bey, tasalanma. Gün ola, hayır ola. Her şeyin bir çaresi bulunur bey. Bahar kısır. Lakin günahsız. Anam, ben Bahar'sız edemem. Ondan ayrılamam. Ayrıl diyen kim? Üstüne evlen. Üstüne evlenirsem bu Bahar'ı üzüp horlatmaz mı? Onu ele güne karşı ezdirmez mi? İçlidir. İnce hastalığa tutulur. Adet usul böyle. Köylü kısmı kısır kadını hor görür. Allahu Teala hor görüp kısır yarattıktan sonra hor tutmasın. Doğru değil mi? Gayri bu işi uzatmayalım. Bey anamız konuşsun da ne yapacağımıza karar verelim. Doğru, doğru. Ulu orta söylerim, duyun işte. Ben gelinimi seçtim. Bahar'ın üstüne Şehmuz'un küçük kızı Kezban'ı alacağım. Bana bir sene daha müsaade verin. Bu Hidrellez'de adak adadık. Biraz daha bekleyelim. Adamımızın günü dolsun. Olmaz, yok oğul. Sizin önünüzde nice seneleriniz var. Benimse senelerim ardımda kaldı. Torunumu dizlerime alıp okşamak isterim. Günlerim sayılı gayrı. Oğlum sözüme gelmezse bugünden sonra bana ana demesin. Yüzüme bakmasın. Yanıma gelmesin. Aksudum haram olsun ona. Peki ana. Dediğin gibi olsun. Hayrını gör oğlum. Yalnız bir dileğim var. Müsaade edin de bu kararı Bahar'a ben söyleyeyim. Çok iyi insansın Yusuf'um. Halime bakıp da üzülürsün. Bahar. Bir gün gelir de sana başka türlü davranırsam bana gücenir misin? Yine eskisi gibi sever misin beni? Anladım. Sana gücenmeye hakkım var mı benim? Gücüm, takatim buraya kadar yetti. Bundan ötesine dayanamam gayri. Beni köyün kem gözlerinden, acı sözlerinden kurtar Yusuf. Gözün kimi tutarsa evlen. Yalnız kurbanın olan Yusuf'um, beni köyüme, babam evine geri gönderme, yanından ayırma. Çocuklarınızı giydirir, giydirir, kendi çocuklarım gibi bakarım. Bahar'ım, benim temiz yürekli kadınım, öldürdün beni. Yüzlü dağlar. Altyazı M.K.
Pembe kadın, buyur otur. Gelinin nerede beyana? Aa, şurada. Süt sağıp durur. Şeyh Muzun Kezban düğün hazırlığında. Bildiğin gibi değil. Ablasıyla bir olmuş çiğ denkleştirmekte görme. Bey karısı olmak kolay mı? Sana. Hiç beyan. Başım döndü. İçim bulanıverdi. Kahya! Kahya! Bey haber ver! Bey! Bey! Beyanan çağırır. Gel! Gözünüz aydın bey oğlum, gözünüz aydın. Bahar kızım yüklü, yakında bir çocuğumuz olacak. Doğru mu dersin hanım? Böyle şeyin şakası mı olur? Senelerdir bugünü bekledim. Gözün aydın bey, gözün aydın. Çocuğum! Çocuğum olacak! Oğlum olacak, Allah'ım sen bilirsin. Bana bu günleri de gösterdin, Allah'ım. Ulu Tanrım, sen nelere kadirsin? Nasıl desem sana? Sana olan minnetimi nasıl söylesem? Rahmetine bin şükür ya Rabbim. Allah'ım çok şükürsün be ya Rabbim. Amin. Karnın burnunda hanım kızım. Biz varken bu işler sana düşer mi? Var sen havalan dolan rahatına bak, hadi, hadi! Aylardır bütün işleri sen görürsün beyana. Sana reva mı bu? Gayrı sana yorulmak yok. Gelecek torun benim, benim! Gel bakalım bey oğlum. Şöyle gelinimi bir alıp gezdiriversene, hadi! Faydası olur bebeğe. Olur ana. Hadi! Baharım, nur topu gibi bir oğlumuz olacak. Ya kızımız olursa? Gene beni eskisi gibi sevecek misin? Tasalanma Baharım. Ben rüyasını gördüm. Bir oğlumuz olacak. Ak sütünle besleyip kollarında beleyeceksin onu. Ah!
Beni merakta koma. 7 yıldır baba ocağından ayrıyım. Ne de olsa anamdırlar, babamdırlar. Varıp ellerini öpmek isterim. Hasretleri burnumda tüter. Münasiptir dersen oğlumuzu alıp yanlarına varalım. Adını Ali, göbek adını da Muhammed koydum. Mevlam nazardan korusun, hayırlı evlat etsin. Amin! Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Ali, Muhammed Ali, Muhammed Ali. Analı babalı büyüsün, yüzümüzü ak etsin. Amin! Amin! Hadi yolunuz açık olsun. Sağlıkla gidin, sağlıkla gidin. Benim kızım yok, torunum yok, sizleri de tanımam. Defol git köyümden. Son sözün bu mu Halil Çavuş? Evet bu. Yüzünüzü görmeyeyim bir daha. Büyüklüğün şanındandır. Düşmanlık ettik de elimize ne geçti bey? Oyundan büyük işlere kalkarsın kızım. Otur hadi. Hadi eve gir. Kahya! Seni meydanda bekliyor. Tez gelsin dedi. Hayrola Kahya, bir fenalık mı var? Hacı köylüler suyumuzu kesmişler. Yürü gidelim Kahya. Bana sorarsan suyumuzu kesmek babamın işidir bey ana. Hacı köyün babamdan başka ağası var mı? Babam bizle çok uğraşır. El kadar torununa bile acımaz. O belasını arıyor ama Allah'ından bulsun derim.
Avar susuzluktan kırılıyor bey. Böyle giderse mahsulden de hayır yok. Bu işin tek çaresi var. Ben ne yapacağımı biliyorum. Dur bey! Sen bir beysin. Bu iş bizlere düşer. Hele bir yol kahyayı gönderelim, belki bir anlaşma yolu buluruz. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır beyoğlu. Var git kahya. Durumu anlat. Bizden de selam götürmeyi unutma. Bu işi tatlılıkla halledelim. Boşu boşuna birbirimizi kırmaya gerek yok. Bunu böylece söyle. Yolun açık olsun. Bizi merakta koma kahya. Selamun aleyküm. Ova köylüler der ki Rüstem Kahya. Ova köylüler de kim oluyor? Halil Ağa'nın emri var. Su kesilecek. Davarlarınız susuzluktan kırılacak, mahsulünüz kuruyacak. Git bunu böylece söyle beyinize. Elçiye zeval olmaz, hepsini aynen söylerim Rüstem Kahya. Gittim, konuştum. Suyu açmıyorlar. Halil Çavuş'un emriymiş bu. Ova köyün davarı, mahsulü kuruyana kadar su verilmeyecek demiş. Halil Çavuş kan istiyor anlaşılan. Madem öyle silahlanıp dövüşeceğiz. Bana da sorarsanız başka çare yok derim. Güzel söylersin bey. Gel gelelim, kan akıtırsak bunun sonu sonra neye varır? Bir dolu köylümüz telef olup gitmez mi? Durun bakalım. Halil Çavuş bela arıyor diye ona uymak mı lazım? Başka çaresi de vardır bu işin. De bakalım Hüseyin amca, o dediğin çare neymiş? Göç edeceğiz, yaylaya gideceğiz. Şimdiden mi? Şunun şurasında ne kaldı sanki? Ha bir ay önce, ha bir ay sonra çeker gideriz. Üzeyir amcan doğru söyler bey oğlum. Elimizi kana bulamaktansa yaylaya çıkmak evladır. Halil Çavuş Allah'ından bulsun. Madem ki büyüklerim öyle isterler, göç münasiptir derim. Tez köylüye haber salın. Yarın şafakla yaylaya göç ediyoruz. Hazırlansınlar. Baş üstüne bey. Hadi giriyoruz. Hadi. Bana böyle bir oğlan doğurduğun için ne kadar övünsen yeridir baharım. Uyuyan bebek seyredilir mi? Nazar değdireceksiniz torunuma. Hadi bakayım işinize. Vurduğum yük cevahirdir, oğlumdur. Bilesin de adımını ona göre atasın. Tamam mı? Hadi çabuk ol gelin, göz koluyla arayı açmayalım. Yettim amca, yettim. Ben kendi halimde gezip dururken, gezip dururken yerden yere vurdun, toz ettin beni. Kapında esirim, kulun benim, kulun benim. Kahya! Çiğnedim, çiğnedim.
Buyur bey. Gönlüm rahat değil. Bahar'ı arkada bırakmakla hiç de iyi etmedik. Hele dolan da bir bakıver. Baş üstüne bey. Gelin! Gelin! Buyur Kahya. Beyin aklı sende kalmış. Bir müşkülün var mı? Yok Kahya. Bey'e söyle, merak etmesin. Allah yardımcın olsun gelin. Ali'nin karnı acıktı Üzeyre'mi. Şurada bir yol soluk alalım da emzireyim. Olur gelinim, olur. Çök bakalım kara dut. Uçuşan şu cenabet hayvana bak gelin. Allah vere de başımıza bir uğursuzluk getirmese. Gelin. Yoruldum gayri. Biraz da ben çekeyim şu kara dutu. Olmaz Üzeyir emmi. Yüküm cevahirdir. Kimseye emanet edemem onu. Sen bilin gelin. Bir sızı oturdu. Kara dutu çökertip Ali'mi bir kerecik göreyim. Daha demin emzirdim be gelin. Bırak çocuk uyusun. Ne olursun. Kurbanın olan Üzeyir emmi. Peki ama elini çabuk tut. Kartal! Kartal!
parçalayacağım seni. Zalim kartal, bırak yavrumu. Alişimi mahvettin. Geberteceğim seni. Baharım. Kara yazmış.